Hei, tervitus taas! Selle video tegemise eel olen ma taas kord ülimalt põnevil ja minu kätte sattus üks väga eriline vikati eksemplar ja ma usun, et enamik Eestis elavaid inimesi ei ole sellist tüüpi vikatit näinud. Ja see tänane video ongi sellest, et ma tutvustan sulle seda vikatit ja uurime natukene lähemalt, proovin seda töökorda seada ja proovime ka niita ja vaatame, kuidas see vikat töötab. Aga nagu sa näed, siis siin laua peal on mul päris palju vikateid rivis ja see vikat, millest ma siis täna räägin ja mis minu kätte imekombel sattus, võiks küll öelda, et see on nagu lotovõit, sest et ma ei kujuta ette, kuidas seda muud moodi võiks nimetada, kui Eestis on olemas üks täiesti ehe eksemplar Taani vikati näide. Ja see on veel sedavõrd eriline vikat, et see on praktiliselt kasutamata. Siin tera peal on isegi veel tera kleebised embleemid peal. Siin ka varre küljes on mingisugused numbrid ja sõnad Orebo Treindustri, et võib eeldada küll, et see on Taani mingi tehase toodang ja kust ma tean, et see Taani oma on, et see on saadud taanlase käest, kes on Eestis ja ülimalt suur tänu talle. Ma ütlesin talle küll, et ära anna seda vikatit mulle, et hakkad ise niitma. Aga ta arvas, et mul võiks olla päris põnev seda vikatit omada ja see on tõsi. Okei, vaatame seda vikatit lähemalt. Sellel on selline kõver vars. Tera kinnitatakse sarnaselt Austria tüüpi vikati varrega, et seda kinnitusosa ei lõigata ära, vaid tera läheb kohe siia varre külge ja ilmselt sellepärast on vajalik ka see tera, selle varre painutamine, et tera oleks siis niitmise ajal õige nurga all. Küll üks väga kurb asi on nende vikatite juures see, mis kõik minu kätte siin sattunud on, väga erilisi eksemplare. Väga kurb asi on see, et enamik on väga lühikesele inimesele ja kui mina nüüd tahaks selle vikatiga õiges mõõdus niita, siis vikati vars peaks olema vähemalt kuskil 20 centimeetrit pikem. Et see alumine käepide peaks olema kusagil siin ja ülemine kusagil siin, siis oleks tera osa õige nurga all. Aga praegu sellises asendis ei ole õige niitmine, et ma peaks võtma sellise asendi ja siis niitma, et väga pikka niitmist sellises küürusasendis ilmselt ei tee, aga ma arvan, et proovimise teeb ära. Proovi niitmise saab kindlasti ära teha. Väga huvitavad on need käepidemete kinnitused siin. Väga kihvt lahendus. See varres tundub ka prussist välja lõigatud. Puusüü tundub, et jookseb niimoodi, et ei ole painutatud. Tundub samuti saarest tehtud olevat. Sükene kõva puu meenutab saart. Käepidemed on tegelikult täitsa mõnusad, mugavad, ümarad käes hoida. See vikati tera tundub kaunis raske. Ja nüüd ongi tegelikult see, et ma tahaks seda vikati tera tegelikult ära puhastada sellest roostekihist ja aru saada, milline see tera serv on, et kas seda nüüd oleks vaja pinnida või on ta niitmiseks ja luiskamiseks sellises parajas õhukeses olukorras. Mulle tundub, et ta on see tehase teritus. Aga ma ei ole kindel, kas see terase teritus on piisavalt hea, et teda siin põllu peal, heinamaa peal ka nüüd jooksvalt luiskama hakata. Selleks ma plaanin selle tera ära võtta, ära puhastada ja pinnida. Aga nüüd on siin pinnimise juures veel üks probleem, et tegelikult ma ei tea, kui kõva see tera on.
ma tean seda, et osad vikatiterad on pehmemad, osad on kõvemad ja Eestis üldiselt on levinud, siin mandri peal vähemalt ma olen aru saanud, et on levinud sellised pehmemad terad, mida ikkagi pinnitakse, toksitakse haamriga alasi peal seda lõiketera õhemaks, aga kui tera on väga tugev, väga karastatud, siis ei ole võimalik seda pinnida. Ja siis olen aru saanud, et selliseid terasid käiatakse ja olen aru saanud, või kuulnud, et käiamine on pigem levinud siin Eestil saartel, Saaremaal, Hiiumaal. Järelikult võib järeldada, et seal olid kõvemad terad, mida ei pinnitudki ja olen kuulnud, et hommikul käiati see vikatitera teravaks ja siis mindi terve päeva ja niideti selle sama teraga. Aga pinnimisega on niimoodi, et pinnimise korral on tera pehmem ja luiskamine peab seal olema siis iga paari 3-4-5 minuti tagant, sõltub siis heinast. Aga ükskord tahaks selle kõva teraga vikatiga niitmisega kindlasti ära proovida, et kuidas see praktikas on. Aga vaatame, mis sellest Taani vikati terast ja pinnimisest siin edasi saab. Ja need vikatid siin laua peal ei ole mul niisama rivvi reastatud, vaid tegelikult saab oskaja kõrvaga kuulata ja terale koputades kuulata, millist heli tera teeb ja selle põhjal võib järeldada, kui tugev on tera. Nii et siin on mul valikus erinevaid vikateid, mida ma juba olen pinninud, et nende pehmust ma tean ja mida selline tömbim ja pehmem heli, seda pehmem tera ja mida rohkem kajab ja kõlab, seda kõvem tera peaks olema. Nii et katsetame, kas selle tehnikaga saame midagi sotti, kui kõva see Taani vikati tera olla võiks. Nii, võtame järjest ette, terad on enam-vähem ühe kaugusel servast. No nii, siin on päris korralik helispekter ikka igal juhul. See tera nüüd on Austria Fuchsi tera ja seda ma olen nüüd 2 korda pinninud ja see on väga hästi pinnitav tera. Ma ei ütleks, et ta ülipehme on, aga pehmemat sorti tera. Nii, see on nüüd Eestist kaubandusvõrgustikust kusagil 10-15 aastat tagasi ostetud tera. Mul pole õrna aimugi, mis kelle toodang see on. Selle heli järgi võiks eeldada, et mulle tundub, et see Taani tera on ikkagi pehmem. Need 2 vikati tera siin lõpupoole on mõlemad leitud kusagilt ja vanad vikatid, tõenäoliselt Vene terad, ongi Vene terad, ma tean. Ja heli on ikka hoopis midagi muud, täiesti kõla puudub. Igal juhul mina järeldan sellest helitestist praegu seda, et ma olen kuulnud ka täiesti tugevat terast, karastatud terase heli ja ta kõlab väga-väga hästi selles suhtes, et palju kõvemini kui pehmest terasest. Nii et siit ma võiks järeldada, et
see Taani tera ei ole kindlasti väga kõvast terasest, nii et mul tundub, et see on täitsa pinnitav. Austria tera ja see Eestist ostetud tera on kindlasti selgema kõlaga kui see Taani tera. Nii, ma arvan, et lähme pinnima. Ja nüüd olen jõudnud siis oma katselaborisse ehk heinamaa peale ja see taanlase käest saadud ehe Taani vikat on mul nüüd tera pinnitud. Natukene sai küll laialt see pinnimisala, aga kuna see tera on nagu minu arvates ülipaks, et siis see pinnitud ala ei ole üldse nii õhukene, kui esmapilgul tundub ja vaatame, kuidas siin see luiskamine läheb ja niitmine läheb, aga praegu tundub küll, et sai ikka väga teravaks tõmmatud, nii et see pinnitud ala on õhem küll ja peaks siin luisuga peale saama küll ja peaks siin niita küll saama. Ja natuke lihvisin seda vart ka siin siledamaks, ilusamaks, oli niisugune tibakarvaseks läinud ja need väiksed punnid lõin siin korra kõvemini kinni ja tundus, et täitsa liikusid, täitsa toimis, et need käepidemed enam ei liigu. On ilusti tugevalt käes. Ainuke asi, et mõõt ei ole päris minu oma, aga võib-olla Taani vikatiga niitmine ongi selline madalas asendis tõmbamine. Vaatame, tera on päris suur ja massiivne. Mul tundub, et võiks pigem sellisele kõrgele, raskele, kõvale ja heinale või mingisugusele peenemat sorti võsale sobida. Aga testime. Vaatame, mis see siis heinamaale teeb see tera. Ja tera sättisin siis 5 sentimeetrise nurga all siit kannast tipuni liigutades. 5 sentimeetrit on niisugune keskmine, vaatan, kuidas selle vikati puhul toimib. Nagu näed, tõmbas päris hingeldama. Et tera võtab. Nii nagu ma ütlesin, tera on raske, sellega on hea läbi rammida. See löögiimpulss on päris kõva sellisest kõvemast heinast. Aga kurb, et see vars ei ole minu pikkusele, et ma ei saa teha sellist pikka niitmist ja katsetada. Lihtsalt see madal asend, mul juba selle paariminutilise tõmbega jäi siin. Tunnen selga juba ja minu jaoks see selline madalas asendis niitmine ei ole, nii et kindlasti ei ole see selline pikalt võimalik teha. Ja seda ütlen kindlasti, et see käepidemete asukoht on tegelikult ülimugav. Mulle see väga meeldib. Kuidagi väga loogiline, aga nüüd ma ei tea, kui asend oleks kõrgem, et siis kohe käepidemete nurk muutub vastavalt. Praegu madalas asendis on ta okei, aga kui ma tõstaks üles, siis see võib-olla jääks, ei oska öelda, ei oska kommenteerida. Et ühesõnaga lühemale inimesele, ma arvan, täitsa äge ristapuu ja eriti siuksele vanaks kasvanud heinale, et seda nagu väga mõnus tõmmata. Tõmbame luisuga ka veel üle. Tõmbame luisuga üle, nüüd ei oska seda luisatagi siin, sest lühema varrega vikatite puhul on see, et niimoodi luiskavad.
no nii, kokkuvõte. Nüüd siis Taani vikat tera pinnitud, proovi niitmine tehtud ja nagu sa siit nüüd näed ka, et tegelikult sai see leina ilusti maha küll. Et polnud probleemi, aga mis ma nüüd kokkuvõtteks ütlen? Jube kahju, et kõik vikatid, mis siiani minu kätte on sattunud, on sellised lühikese varrega ja minule hästi, mitte minu mõõdus. Et ma ei saa sellist pikemat normaalset niitmist teha ja katsetamist teha, sest selle lühikese jupiga siin mul juba jalalihasid teed valusaks, seljalihasid teed valusaks, nii et ma arvan, et ma sain oma selle niitmiskogemuse siin kätte ja võttis parasjagu ka lõõtsutama. Üldmulje on selline, et see asend, niitmisasend ilmselt on ka natuke teistsugune kui selle ühe käepidemega vikatiga, millega ma harjunud olen. Aga kindlasti peaks olema pikem see vars. Vikati tera on suhteliselt paks ja raske, seda oli näha ka pinnimisel ja see pinnimisala tuli mul suhteliselt lai. Ja isegi, et ta ei ole siit alalt nii õhukene, kui võiks arvata, et ma ei saanud kitsamat ala pinnida, sest tera on tõesti paks, massiivne, sobib ideaalselt sellise pikema, tugevama kõrrega või minu arvates isegi väiksema võsa niitmiseks, kus see impulss on päris hea, mida anda, et nagu hooratas paneb. Ise eelistan kindlasti sellist kergemat ja ühe käepidemaga vikatit, mulle tundub. Timmisin selle tera otsa 5 sentimeetri peale. Siit liigutades siia 5 sentimeetrit allapoole. Kui sa tahad näha, kuidas tera mis timmimine on, siis vaata mõnda varasemat mul videot, et seal on mul tehtud, samuti pinnimise videosid on tehtud. Ja käepidemed on ülimugavad, see mulle meeldib. Hästi hea käes hoida. Võib-olla kui oleks pikem vares, et siis nende asend keha suhtes muutuks. Aga praegu sellises madalas asendis olid väga mugavad. Ja mul on palve, kui sul on vedelemas kuskil huvitavaid vikateid, siis olen jube tänulik, kui sa oleksid nõus neid mulle loovutama või sümboolse tasu eest andma, et tahaks just katsetada erinevaid vikateid ja ennast harida sellel teemal erinevate vikatite tüüpide osas ja kindlasti saab need hästi erilised vikatid siin ka võib-olla kuskil välja panna ja võib-olla kindlasti teen nendest ka mingi video, et põnevaid vikateid on mul siin järjekorras veel ootamas, mida katsetada ja mida näidata, nii et ei ole osanud mina ka arvata, et see vikatimaailm on nii mitmekülgne ja nii huvitav. Aga tänan vaatamast ja ilusat niitmist sulle!